я была очень сознательной комсомолкой, инициативной, активной девочкой. Поэтому все, прошу вас всех, кто только любит подарки от Владимира Путина и Вячеслава Гладкова, прийти в администрацию по адресу улица 1 мая, 4, и получить свой пакетик с продуктами. Делать ничего не надо, только получить свой талон и пакетик и сказать, что вы голосуете за нашего президента и любите Россию. На Росії передвиборча кампанія йде повним ходом. Одні ласують подарунками, інші не можуть повернути зароблених грошей. В Архангельську «Єдина Росія» не розрахувалася за агітацію на минулорічних місцевих виборах. Обурені пенсіонерки, марно оббиваючи пороги, звернулися до бункерного. Уважаємий Владимир Владимирович, у нас ветерани складається общее мнение. Что нас просто использовали вслепую. Куратор и другие те, кто занимался организацией выборов, и никто из кандидатов избирательной кампании партии «Единая Россия», губернаторской команды, не говорили нам: не работайте, и что денег за вашу работу не будет. Коли люди як собаки, то не біда, вважають росіяни. А от годувати бездомних тварин – неподобство. В російських регіонах за це запроваджують штрафи. Буде доработано вопрос наказання за кормлення безнадзорних животних. Власті розглядають введення адміністративної відповідальності. В цілому на рішення проблеми в бюджеті регіону виділена колосальна сума – 224 мільйони рублів. Через дорогу на тракторі в Челябінську у зв'язку з масштабним поривом водогону запроваджують новий вид громадського транспорту. Потоп, Снівсецька, Чечеріна, фронтальник перевозить там людей. Молодець. ПНС працює. Насос установлен. А це студентські гуртожитки Луганська. В такий стан вони прийшли за 10 років перебування в окупації. Їх рук діло, по голові, третій етаж, мале крило. На окупованій Донеччині теж нові стандарти життя. Жителі дому по вулиці Островського в мікрорайоні «Текстильщик» починають розказувати о своїх проблемах. Говорять буквально на перебой, тому що комунальних вопросов накопилось много. Один із головних – неработающий ліфт в условиях відсутствия водоснабження на верхніх етажах. Ну, якщо не працює, нельзя ліфт зробити, напряження. Ну, дайте воду людям, пожалуйста, там же пенсіонери. Последний раз воду в квартирах здесь видели в Новий год. І такого праздника більше не було. Мені 80 років. Я могу отсюда таскать воду? Я вчера ходила, я чуть не убилась. В квартирах, я же говорю, 13, ну вот 11. 10, 13, 11 максимум. Это из-за того, что газом топимся. Опять вот у меня трое детей, маленькая, совсем 2 года. Я топлю газом, включаю духовку, чтобы хотя бы что-то натопить. Усе для людей. Російська влада гучно заявила про іпотечне кредитування житла для мешканців так званих нових територій. Та нове житло їм лише сниться. У нас є льготна іпотека по 2%. Іменно для наших територій, для ДНР і ЛНР. Вроді як обіцяли нам іпотеку 2%, але місцеві ніхто не може її отримати. Чому? Тому що більшість офіційно не встроєна, тут роботи немає офіційно. Якщо беруть, ну, це на мінімалку, да. Либо на мінімалку 15-10 тисяч. Соответственно, прийдеш в банк, тебе скажуть, яка іпотека. Проработай полгода, принеси хороший доход, и тогда мы тебе дадим ипотеку. А поэтому местные остаются также без, хотя бы и готовы взять ипотеку, но им никто не дает эти по 2%. А у нас нет денег. У нас у местных нет денег. Нам не дают ипотеку по 2%, которая, в принципе, льготная, была предусмотрена под нас, но нам ее не дают.
Житла нового захотіли? Дарма. Уся Росія живе в старому і не скаржиться. В Томській області за 70 років місцева влада вперше міняє в дерев'яних бараках крівлю. Про те, що декілька років тому людям обіцяли нове житло, чиновники швидко забули. С 2007 по 2013 год был составлен список домов, которые были признаны ветхими, аварийными и подлежали расселению. Но позже решением Дома ЗАТО «Северск» во главе с мэром Диденко статус ветхого жилья исчез. Дома стали иметь износ не более 22%. Сейчас этим домам меняют крышу, облицовку, ставят дорогое оборудование, не задумываясь о том, что происходит внутри. В каком состоянии несущие стены. Их износ составляет более 80%. Какой смысл менять крышу, если внутри все гнилое? Деревянные перекрытия покрыты плесенью, люди живут в антисанитарных условиях, даже если пытаются сделать ремонт. Опасно, опасно. Социально-бытовые условия очень тяжелые и трудные, это практически их нет. Покажу отопление наше, как мы топим. Страна, которая газом торгует. Вот эта шелуха семечки привозится и насыпается в этот бак. И начинаешь ее сеять. Дом топим шелухой, а потому что газ не можем провести. Денег очень много надо. Другого варианта нет. Потому что дрова стоят вообще дорого. Уголь стоит очень дорого. Ну вот экономим на себе, экономим. Пенсия, прожиточный минимум. Уличный туалет, мороз, 14 градусов приходится ходить. Бегом, лишь бы не заморозить органы. Собираем дождевую воду. Снег тает, тепло. И дождевая вода сюда попадает. Вот. Летом вода эта тухнет. Мы начинаем ее через марлю цедить, потому что идет личинка комара. Это красный червяк, который вылазит. Открываешь кран купаться, и вот здрасте, пожалуйста, вот вам и черви. А між тим на Росії заборонили експорт бензину. Обмеження почнуть діяти вже з 1 березня і мають стабілізувати ціни на внутрішньому ринку. Після низки вибухів на російських нафтопереробних підприємствах ціни на паливо стрімко зростають, а українські дрони продовжують кружляти Росією.